Футболӕй командӕ «Массив» ссис Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президенты Кубокы уӕлахиздзау. Ерысты финалон хъазт уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн. 10 боны размӕ цы турнир райдыдта, уый стыр цымыдисдзинад сывзӕрын кодта спортуарзджытӕм. Ацы хатт сӕйраг призыл тох кодтой 13 командӕ, уыдоны хсӕн уыд Хъайтарты уынджы командӕ дӕр. Уый фӕстӕ дыууӕ хатты ссис турниры уӕлахиздзау. Ацы хатт та хъазыд ӕртыккаг бынат бацахсыны фӕдыл хъазты, фӕлӕ фӕхӕрд мидхъуыддӕгты министрады командӕ. Финалмӕ ахызтысты Массив ӕмӕ Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты командӕтӕ. Уыдон алы республикон ерысты дӕр хауынц турниры фаворитты номхыгъдмӕ. Финалы хӕдразмӕ бирӕтӕ дзырдтой, ома хъазты мидӕг бирӕ бакъуырдгонд пуртитӕ нӕ уыдзӕн. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр раст разындысты. Хъазт рауад ӕндыгъд. Тох цыд хъазӕн фӕзы алы фадыджы дӕр. Фӕлӕ чысыл хуыздӕр архайдтой Массивы футболисттӕ. Уыдон пурти бакӕнынӕн сывзӕрын кодтой цалдӕр тӕссаг уавӕры. Ацы компоненттӕ бирӕ фӕстӕ нӕ лӕууыд Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты командӕ дӕр, фӕлӕ уыдонӕн дӕр нӕ бантыст хыгъд байгом кӕнын. Хъазты дыккаг хайы дӕр размӕ фылдӕр бырстой Массивы хъазджытӕ. Ӕмӕ уыцы хъуыддагӕн уыд хорз фӕстиуджытӕ. Командӕйы хъазӕг Мамытаты Сусланӕн бантыст ныхмӕлӕг командӕйы кулдуары пурти смидӕг кӕнын. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты командӕйы хъазджытӕ стыр тыхтимӕ бӕргӕ абырстой хыгъд сымхуызон кӕныны тыххӕй, фӕлӕ хъазты кӕронмӕ хыгъд нал фӕивта, ӕмӕ цӕугӕ кубокы хицау ссис командӕ Массив. Иллар тынг ӕхсызгон стӕм хӕрон былтӕм алкӕмӕ дӕр тынг настрой ис мӕ стыр бузныг Иллар чи сидис нӕ мӕн чи балет кодта мӕ тынг тынг ӕхсызгон нын кӕрон былтӕ. Гол бакӕнын куыд бантыстис разумно нуцы моменты тыххӕй? Контратакӕй сачахстам мӕ нӕ размӕ Иллар алыгъдысты мӕ сӕ замахайстам мӕ Иллар хъӕр кодтой голтӕ сӕ голтӕ сӕрмӕ голтӕ ныццавта мӕ батахтис мӕ Иллар тынг ӕхсызгон стӕм. Ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли ӕмӕ сӕйраг приз ӕмӕ ӕхцайы премийӕ схорзӕхджын кодта фӕуӕлахизуӕвӕг командӕ. Фыццагдӕр кӕй нӕ хъӕуы. Фӕнды мӕ сӕмӕ йын раарфӕ кӕнон абоны стыр бонӕн. Бон кӕсы 13 азы размӕ махӕй алчидӕр цин кодта ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы зӕг уыдис рӕсугъдзинад, хорздзинад ӕмӕ алчидӕр йӕ мидӕг хаста ӕрмӕстдӕр уӕлахиздзинад. Уыдис рӕстӕг ӕмӕ спортсментӕ дӕр уыдыстут ӕмӕ мигӕнӕн дӕр уыдис. Иу рӕстӕджы спортӕй дӕр архайдтат ӕмӕ уӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр хъахъхъӕдтат. Ӕмӕ фенын кодтам, ӕмӕ нӕ бон спорт дӕр размӕ кӕнын у. Уыимӕ иумӕ нӕ бон хӕссын дӕр у, уыимӕ иумӕ нӕ бон ахуыр кӕнын дӕр у, ӕмӕ уыимӕ иумӕ нӕ бон размӕ ссӕуын дӕр у. Кубоктӕ, майдантӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ чи бацахста, уыцы командӕтӕ дӕр. Бӕрӕг ӕрцыдысты ерысты хуыздӕр хъазджытӕ дӕр. Хуыздӕр кулдуаргӕсы приз лӕвӕрд ӕрцыд Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты хъазӕг Цхуырбаты Сӕрмӕтӕн. Хуыздӕр хъахъхъӕнӕджы приз райста Хъайтарты уынджы минӕвар Зассеты Алик. Хуыздӕр ӕрдӕгхъахъхъӕнӕгыл нымад ӕрцыд ацы командӕйы иннӕ хъазӕг Уазӕгты Родион. Турниры хуыздӕр размӕбырсӕг ссис Къадзты Михаил. Уый хъахъхъӕдта Мидхъуыддӕгты министрады спортивон кад. Турниры хуыздӕр хъазӕгыл та нымад ӕрцыд Массивы футболист Джиджджойты Суслан. Мах вообще играли хос пенальтам дӕр бошча дитхем уфта хос лилер от обороны хозадыстыма сложилось так мадя мах бакуттам игр. Бахисӕрмагондӕй цӕттӕ кодтат ацы Именно да, шатта куттам, джах шатта куттам. Охам қосман ғалма костастам на самом деле. Именно турнир зӕрдӕмӕ куыд Турнир сади тынг мошти турнир, джабах турнир. Райгонд стӕм ахӕм турнирӕй. Алазда кӕй ноджы хуыздӕрмӕ. Ас кубок ахаста Жил Массив. Казаны хъӕуы иннозмӕ дӕр цӕттӕ кӕндзысты. Конечно, да, иннозмӕ тыхджындӕрӕй тыхджындӕр. Турниры фӕстӕ командӕ Массив йӕ спортуарзджытимӕ сарӕзтой автолӕгъд ӕмӕ цӕрджытӕн ӕвдыстой ерысты сӕйраг приз.